Fy enw I yw Matthew Bennett a rydw i'n gweithio fel Operations Manager i LCB yn Caerdydd. Ro'n i ddim yn siŵr sut oedd lockdown yn mynd i gweithio i fi ac yn bersonol i'r teulu. O'n i ddim yn siŵr sut oedd bywyd yn mynd i gweithio i unrhyw un. Yn bersonol, y challenge mwyaf oedd just gweithio o'r tŷ, pob dydd, pob awr o'r pob dydd. O'n i'n lwcu yn ystod y lockdown oherwydd o'n i yn barod yn gweithio allan o'r tŷ os oedd rhaid i fi. Felly oedd popeth gyda fi, oedd y laptop, oedd y Wi-Fi a dongle gyda fi yn barod. Oedd LCB yn helpu pawb oedd yn gweithio yn yr office. O'n i'n lwcus pawb oedd yn gweithio yn yr admin yn cael laptop newydd a mobile phone. Roedd y tîm yn barod i defnyddio Teams, WhatsApp a VPN, a felly o'n i'n gallu gweithio o'r tŷ yn ystod y lockdown. Contracts managers a'r supervisors, maen nhw gallu gweithio yn remotely. Oes dim rhaid i nhw fod yn yr office trwy'r amser fel o'n nhw yn y cyn i Covid. Yn y dyfodol, dwi yn credu fod mwy o pobl yn mynd i gweithio yn remotely.